sudah ada, tapi yang banyak dalilnya ialah antara abad ke-11 dan abad ke-14. Nah, bukti kehadiran Islam di Nusantara, Nusantara artinya di antara pulau-pulau, Nusa itu artinya pulau. Makam Fatimah binti Maimun yang terdapat di Leran, daerah Gresik, bertarikh 475 Hijrah atau 1082 Masehi, itu abad ke-11 itu. Kemudian makam Malikus Saleh di Pasai yang bertarikh 696 Hijrah sama dengan 1297 Masehi, ini abad ke-13. Makam Abu Kamil di Campah bertarikh 431 Hijrah sama dengan 1039 Masehi, abad ke-11. Makam Mak Dara, seorang wanita di Brunei, bertarikh 440 Hijrah sama dengan 1048 Masehi, 1048 Masehi. Nisan di Kota Lubuk di Lamreh, Aceh, bertarikh 398 Hijrah pada sama dengan 1007, artinya abad ke-11 juga. Di tanah Melayu sendiri kita dapati makam Permatang Pasir ialah salah satu makam yang tertua yang terletak di Pulau Tambun di daerah Pekan Pahang. Dia bertarikh 419 Hijrah atau 1028 Masehi. Kemudian dijumpa ya para ahli arkeologi, kawan-kawan saya, jumpa baldi atau timba tembaga yang bertarikh 27 Rajab tahun 577 Hijrah, itu sama dengan 6 Disember 1181 Masehi. Nah, pada baldi ini tertulis tulisan Arab. Dan satu lagi yang sangat interesting, menarik minat, ialah duit dinar emas yang dijumpai pada tahun 1914 di tapak lama kota Kubang Labu di Tumpat, Kelantan. Tarikhnya ialah 577 Hijrah atau 1181 Masehi. Artinya Kelantan juga telah menyaksikan kehadiran Islam pada abad ke-12. Nah, mengenai tajuk ini, tulisan Jawi, saya katakan tulisan Jawi yang tertua di dunia, sebab ini yang pertama kali yang kita temui. Sebelum tulisan Jawi muncul, pastilah tulisan Arab digunakan. Dan seperti bahasa Parsi juga, tulisan Parsi itu berdasarkan tulisan Arab. So, tulisan yang digunakan pada makam-makam yang saya sebutkan tadi, semuanya tulisan Arab, menggunakan perkataan Arab. Jadi tulisan Jawi adalah aksara yang digunakan sebagai tulisan yang menggunakan bahasa-bahasa Austronesia dan Sanskrit. Nah, bahasa Austronesia ini seperti bahasa Melayu, bahasa Jawa, bahasa Sunda, bahasa Minangkabau, bahasa Batak, memang kebanyakannya dipinjam daripada bahasa Sanskrit. Tetapi orang lupa bahawa pengaruh bahasa Jawa kuno, Kawi, itu sangat besar. Dan Sanskrit itu juga masuk melalui pengaruh Jawa kuno. Sebab bahasa Jawa kuno itu hampir seluruhnya dipengaruhi oleh istilah Sanskrit. Jadi tulisan Jawa ini menampilkan tulisan untuk bahasa Austronesia, bahasa rumpun Melayu, dan bahasa Sanskrit. Bila kita berbicara tentang sejarah Semenanjung Melayu, kita tidak boleh memisahkannya daripada wilayah lain di Nusantara. Pengaruh Jawa di Semenanjung Melayu bermula sejak Raja-Raja Sailendra menaklukkan Kedah. Ini orang lupa ini. Dan di sekolah-sekolah pun pelajar diajarkan bahawa pengaruh Jawa itu sangat kuat sekali. Ia masuk melalui Raja-Raja Sailendra. Memang persoalan Raja Sailendra ini dibahaskan sampai kini. Dan mereka itu datang dari Jawa, Jawa Tengah. Mereka juga menjajah Sriwijaya. Jadi bila kita berbicara tentang Sriwijaya, kita selalu ingat Melayu saja. Padahal Sriwijaya itu diperintah oleh Raja Jawa dari dinasti Sailendra ini. Dan di Ligor dan Kedah itu tarikhnya ialah abad ke-8, 775 Masehi. Kehadiran Sailendra, dan Sailendra ini dinasti yang membawakan aliran Buddhis, agama Buddha,
Diikuti pula dengan dinasti Sanjaya. Ini adalah satu pendapat baru yang dibuat oleh Profesor D. Kasparis. Sanjaya ini Hindu, Shivaism. Dan ia melahirkan kerajaan yang berikutan dengan yang menyusuli kerajaan Sailendra tadi, yaitu Mataram Purba. Mataram Purba diikuti pula oleh Singasari pada abad ke-13. Jadi sebenarnya pengaruh Jawa kuno sangat meluas di luar Pulau Jawa. Bahkan perkataan Nusantara itu sendiri istilah yang dipakai bila orang berbicara dari Jawa. Jawa melihat luar itu Nusantara, pulau-pulau, antara pulau-pulau atau persekitaran pulau-pulau. Menurut Krom, ahli sejarah purba yang menulis dalam tahun 31, dan Vochel 1919, Sriwijaya diperintah oleh Raja-Raja Sailendra, seperti yang saya katakan tadi, sejak mula hingga ke pertengahan abad ke-8, apabila ibu negaranya dipindahkan ke Jawa Tengah. Satham, seorang lagi ahli kaji purba, menyatakan Raja-Raja Sailendra berasal dari Jawa telah menakluki Sriwijaya pada pertengahan abad ke-8. Tetapi Jordan, seorang lagi sarjana yang menulis pada tahun 1999, dan Colles menulis tahun 2009, menyatakan sejak pada pertengahan abad ke-8 Sriwijaya dan Sailendra adalah satu, yaitu mereka menganggap Sriwijaya dan Sailendra yang bertapak di Jawa itu adalah satu kerajaan kerana kewibawaan Sailendra itu. Sriwijaya diperintah oleh dinasti Sailendra di Jawa Tengah, dan kemudiannya sekitar